Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 1 tarík Októbor 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Bormar uottú dec bidecí biccác aró uçí zaibar hótara, NLD-r hókumote ICC re inkar gorédde híanolla. Malaysiaye Aung San Suu Kyi re ar honó hálotot sáñt nodibó hoiyé Prime Minister Tun Doctor Mahathir Mohamade. Military ókkolore ICC tulíbolla demonstration goijjé dé híbar hélaf mamala diyan loi moddima. Ruáingga ókkolore karwai sáte kotol goijjé dé hín Amerikar tahakikot uçí aiccé dé híanolla US ottú hámaka hora karwai gorá foribó hoiyé hókkor dhai. Bidecór hóboror surki. Indonesiat giyé dé takotwar búsola dé sunamittú 800-or uore mora lac tuillé e foijjonto. Al Kudsottú US-or embassy lari loi zaibólla Folostine moddima kúille Amerikalla. Ar beci nor video ibáre like do, aró video ókkol faibólla subscribe goró, time or uore faibólla bell icon ore sibo, héndilla beci beci share goró. Kessú hoibar tákile comment or maze lekó. Hóboror húlasa. Fura Bormat military ókkole Borma koum no dé hínore zuk zuk dóri insaniyotir hélaf jurum ókkol gorédde hínolla fura duniyar insani hókkor dhai ókkole Bormar military ókkolor hélaf karwai edde pabondi lagaibar hotá takotwar dec ókkolore hoóat asé. Military ókkole oinno koumore zulum gorédde hínor fúañti fúañti Arkanor otoni Ruáingga ókkolore yó Bormar somajottú niyolai dibolla fura military idaraye bout bosór lóti plan gorí aiyédde híanore gelde bosór Uttor Arkanor Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla solai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladecót sáhara loibar mojbur gorí félaiye. Bormar military ókkole genocide gorí lak lak Ruáingga ókkolore bolazuri Bangladec fargorai diyé híanor mamala loi Bormar military mujrim ókkolore bisarot tulíbolla ICC ye ham cúru goijjé dé híanore Bormar NLD-r hókumote no manor buli hoi gelde haftat Bormar Union Minister Kyaw Thin Soe ye General Assemblyt hotá hoódde ottót hoiyé. Genocide goróiya military ókkolor hélaf bisar goríbolla ICC-t mamala cúru goijjé dé híanore democracy-r nam loi hókumot gorédde NLD ye rukédde híanolla Bormar uottú dec bidecí somaj ókkolor biccác aró uçí zaiboi buli Bormar siyasi maher ar ziyolottú hodin niyolaibar ham gorédde AAPP-r secretary ye hoiyé. Hás gorí Bormar hókumote zodi UN loi mili ham gorí zadde óile dec bidecí somaje Bormar uore saf dedde hín homi ait fare buli hoiyó mocora diyé. Arkanot Ruáingga ókkolore genocide goijjé dé military hínore bisarot tole aníbolla duniyaye kucíc gorédde híanot hás gorí Aung San Suu Kyi r NLD-r hókumote ítarare basaibólla kucíc gorédde híanor uore insani hókkor dhai ókkole Aung San Suu Kyi r uore beci narazi zahér goré. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolor uore Bormar jomhuri fous ókkole genocide gorédde híanot aam maincé bút di tuillé dé NLD sodar Aung San Suu Kyi ye nizam mari táikke dé hían dekí Malaysiaye ar honó hálotot Aung San Suu Kyi re sáñt nodibó buli Malaysiar Prime Minister Tun Doctor Mahathir Mohamade Turki buniyadi TRT-r sual juwabot hoiyé. Nizor decót military ye Ruáingga ókkolore genocide gorédde híanot Aung San Suu Kyi bodoli zai híbiye military hórkot ókkolor hélaf ehór abas nodedde híanolla Malaysiar Prime Minister Tun Doctor Mahathir Mohamadottu Aung San Suu Kyi r uore ziyán biccác accíl hían saf gorí hótom ói giyói buli yó hoiyé. Aung San Suu Kyi re military ye bon gorí raikkíl dé híya híbare suraibolla Tun Doctor Mahathir Mohamade nize baze campaign solail dé hín ó yadgari gorí di military ye Ruáingga ókkolor uore insaniyotir hélaf jurum gorédde hínor babote yar bútore Tun Doctor Mahathir Mohamade Aung San Suu Kyi r héçe ciñçí lekkíl, lekin ciñçí híanor juwab foijjonto nodedde híanolla Aung San Suu Kyi r uore beci naraz óiye buli yó Prime Minister Tun Doctor Mahathir Mohamade TRT-r sual juwabot hoiyé. Bormar militari ókkole fura decót insaniyotor hélaf jurum ókkol gorédde híinore Bormar bec maincé fosón nogoilleyó gereftarire dhorai honíkkaye abas tuli nofaredde híanot gelde bosór militari ókkole Ruáingga ókkolore jenosaid gorí lak lak Ruáingga Bangladecót fargarai diyé de hían loi militari ókkolore ICC tulibolla mamala kúille de híanore Bormar bout koum ókkole estekbal gorí militari ókkolore ICC tulibolla boyannama niyolai hoóat asé. Héndilla Rengun buniyadi Movement for Democracy Karen Force hoóde MDCF e yó Bormar militari ókkolore ICC tuli bisar goríbolla yar age demonstration goijjíl de thaimot MDCF or zimmadarore hókumote gereftar goijjé. Héndilla gelde cúkkurbar dino MDCF or executive member e Rengunor Mohabendula girar dhake rasta lami demonstration goríbar fúañti fúañti fulise ai híbare gereftar gorí felai. Gereftarir cíkar boinné de MDCF or executive committee r member híbar hélaf decóre bezzoti goré de kanun 505 dara de honó zagat doloi hatat dóri hórtal goré de kanun 20 dóra fulise moddima kúille buli hoiyé. Ze moddimare aijja 1 tarikka Chowtenda townor adalotot tulibar asé buliyó hoiyé. Bormar átiyarwala fous ókkole Uttor Arkanor Ruáingga ókkolor elakat gelde bosór jenosaidor kempein solai 400 háñsaháñsi Ruáinggar fara furai di sái gorí 24,000 foijjonto manúic mari felai, 18,000 foijjonto maiyafuaindóre burai gorí 8 lakottún aró bicí Ruáingga ókkolore bolazuri Bangladecót fargarai diyé de hórkot híinore Amerikaye nize baze tahakik gorí riport niyolai de híbare Refugee International e estekbal gorí riport híba motafeke Bormar hélaf hora karwai goríbolla Amerikare aros goijjé. Bormar militari ókkole mili Ruáingga hótom gorar kempein solai de híin US riportot lot faiyé de híinor uore darmodar gorí hosurban militari ókkolor hísaf lowa pakka goríbolla de Bormar uore fabondi lagaibólla yó Refugee International e aros goijjé. Refugee International e bout Congress member ókkol loi mili Amerikar State Department ore hoóat asé. Lekin Amerikar uorottokkar official ókkole nizam maze táikke de hían honó halotot kobul gora nozaibó buliyó Refugee International or torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde cúkkurbar din Indonesiar Sulawesi diyat 7.5 point takotwala busol báiye de híbat cómbar din binna foijjonto 832 zon manúic mora faiyé buli basa loiyar dhayor torfóttu hoiyé. Takotwar busal híbaye Palu elakar airport, building, rasta adde ful ókkol báñgi felonor zoriya maincóttu zuhazuk goríbolla bicí mockil óiye buli Indonesiat asé de International Red Cross or zimmadare hoiyé. Busal óiye de elakat aijjó bicí zaga ókkolot manúic foóñsi nofaré, zeçé manúic foóñsi faille aró hótora halot dahá zaibar andacá asé buliyó hoiyé. Takotwar busal óiye de híbaye Sulawesi diyat 24 lak foijjonto maincóre luksanit félaiye buli Indonesiar Disaster Management Agency r hotá hoibar ejazot asé de híbaye riportar ókkolore hoiyé. Folostini ókkolor furan hailla cóor Al Kudsore Israelor razdán hoi Amerikaye mani loi Tel Avivottu US Embassy Al Kudsot lari loi giyói de híyanor mosola loi Folostine Amerikalla UN or International Court of Justice ot moddima kúille buli hoiyé. Amerikar embassy Al Kudsot lari loi zaibar Washingtonor faisala híyanor hélaf Al Kudsottu US embassy wafes lari Tel Avivot loi zaibolla moddima kúille de buli International Court of Justice or boyannomat hoiyé. Folostini ókkolor hókkore sólibolla ze honó siyasi ya mali mosolare kurban goríbolla toiyar asé, ar Al Kuds ekkán musolman ókkolor ruhaniyat de rosomi zaga de híyanore yó sólibolla Folostinore dec hísafe mani loiyé de híyanor dairor bútottu táki Amerikalla moddima goijjé de buli Folostinor Foreign Minister Riyad Al Malikiye Folostini News Agency Wafat hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. NLD r hókumote ICC r mamalare inkar gorédde híyanolla Bormar uottú dec bideci biccác aró uçí zaibar hótora asé hoiyé Rengun buniyadi siyasotdar ókkole. Malaysiaye Aung San Suu Kyi re ar honó halotot sáñt nodibó buli hoiyé Malaysiar Prime Minister Tun Doctor Mahathir Mohamade. Militeri ókkolore ICC tulíbolla demonstration goijjé dé MDCF or zimmadaror hélaf mamala duiyán loi moddima goijjé fulise. Rohingya ókkolore saisiti am kotol goijjé dé hín Amerikar tahakikot uçí aiccé dé hín motafeke Amerikattú Bormar hélaf hámaka hora karwai gorá foribó hoiyé Refugee International e. Indonesiar takotwar búsala de tsunamir zoriya cómbar din binna foijjonto 832 zon maincór mora lac tuille, mundu aró baribar dhoóñr tuoya dhaiyó. Al Kudsottú US embassy lari loi zaibar babote Folostine moddima kúille Amerikar hélaf. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.